APHLC rat chari asong atum mass joining camp kepadopon. Kardom, Birta Live pen neli Sami Rupjali Tissopi, non birta angton pen arjupon-ik sinang. BJP aparty aphan aning kangsamse ajoine lakha throk Bithung Rengthema constituency arlo Hanthor Teron arong along APHLC atum pen mass joining camp lapen Sixth Schedule cheroktok amei pamanpon. Patumi niphai 11 Bhomkuru arni Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthema constituency arlo Hanthor Teron arong along APHLC rat chari asong atum mass joining camp lapen Sixth Schedule awareness program pamanpon pedo. Bangso amei along aluhi aman pen APHLC songjapo Bikrom Hanse, Kursing Timung lapen Angtong Ingti Kathar chetongdun. Labangso mass joining kebipon along Hanthor Teron arong arat atum BJP party kachari kechokche keklem kedam ning kangsamse ajoine si don thomkep ra sirkep atum APHLC rat chari asong along chepa-okdun. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budbor Bey report. Ke Hanthor arong a polling station along lo, ladak mo pen het ta itum a chief guest pen pachini ponlo. Joining abang ladak BJP pen, a party pen che-osi APHLC along nang join dunlo. Alam abang ke lahenlo. Dak Bithung det detlo, Karbi Anglong East West ta lo lapen ha NC Hills angkang an tame APHLC along rat atum kevang kacheto asai si non abang ke amethang methang si cheklem ronglo. APHLC atum along tangka maha ave pen chenglok, kedam katora, kedam kevang katora, gari kave pen chenglok, asa songja atum menan kasiksak do. Puvoiphit sitame non abang ke rat atum kamatha kachikirla lo. Kachikirla abang ke kopilo ma, kedamtang apor ahut APHLC atum itum asar J I Kathar nangkeja pen Sixth Schedule itum tribals atum aphan nangkepi ahong bidhan ajakong alam rong rup along than damlo. Non abang ke lasi rong asor tame kachinilo, kachinilo amatsi lake non ke rat atum amatsi amethang methang si joining a program ta nanghanglo, amethang methang amatsi joining a program APHLC along vanglo. Kevang athe abang ke lahenlo, non apor ahut, non apor ahut kesung thektik ahut lo. Kesung thektik ahut jo abang ke kederlo de kasiksaklo pu rat atum chini pamesi amethang methang ajakong pensi pini arni an tame joining abang vangbom APHLC along. Lahenlo. La abang ke nang an ta latum a-ot adur chelarle lang. Nelitum mei kedoji pini kachesik abang ke Hanthor arong a field along. Pathu aklam alongsi nelitum mei kebiji pu alam do. Amatsi nelitum a PS atum aphan tame haladak nelitum BJP atum mei doji pu patingkheng pensi haladak dolongle si pini dak hidi alongsi, hidi alongle alongsi nelitum pandal chesemar si dak nelitum mei kangni nanglo. Lasi laso a-ot adur abang ke alanglitum chelarle lang. Neli puji abang ke kedamtang election ahut tame alanglitum menang an election a code of conduct tame kan-etlo. Lapen non anta labangso ot abang ke alangtum chelarle lang. Lasi chelarle lang sitame kachelar atumsi ke-onglo. Non abang ke la inut banghini jangdun chom atum lahai atumsi non keklem chotlo. A workers atum, voters atum an abang ke APHLC alongsi dolaplo, do-etlo. BJP along he. BJP pen more than 38 house. 39. Or 39 house APHLC along nangchepokdunlo. Lasi alanglitum aphan ilitum kachoro abang ke kedengpon abang ke ning sampriklo, lapen alangtum kamatha kachikirla thekpon abang ilitum alangtum aphan choro. Lasi Karbi Anglong non BJP along kedobom a-Karbi atum ta lason nangchikirladunra det along ilitum cheraikom nang pusi nelitum alangtum aphan ta non pachinipon labangso media ahin pen. Lapen neli kapachini kang abang ke pini Bithung arlo, Bithung arlo along non development pu ke thangta avelang. Non nanglitum theklongpo, non nangtum media atum tame non nangtum footage enpon tame, footage rat aphan paklang tame nangtum phereri. Komane Tuliram Ronghang nangkether, Horen Sing Bey nangkether, tho nangtum phereri. Nanglitum media la-an apower theke nangtum chejor nangne lake. Majok tame to ahok aphansi klem nangji. Nangtum na det aphansi klemlo. Nangtum arisim ke la media simbon helo. Lasi neli kapachini abang ke Bithung along abang ke totally development abang ke avelang. Ahok jongsi development do asonte inghan atovar damjokdotji. Komane ahem, pilo mud plaster ahem avedet nangji. Lapen longle patta ta do-et nangji pulo. Seta Karbi Anglong Bithung along chingthurpik pu abang ke lake rat aphan isi kapachobai pusi neli pini labangso media ahin pen pachiniponlo. Lapen CM Tuliram Ronghang labangso media ahin pen neli kapachini kangtung abang lahenlo. Nangli rong chibikoksi nangli ha Nagaland border kedam patta nangthan-etji amukji pu nangli mena rong patta doma ya aphrang nangli chelangdet tha. Rat aphan. Nangli pini dak Hanthor arong arat, Kolonga arat, lapen pu Chongkan arat, Karbi Rongsopi arat, Sarsenot arat, lapen artu kekang arat atum permanent apatta do-etlo ma labang neli arju ingtung lang CEM Tuliram Ronghang aphan. People pipedet ke ante. Nangli pini haladak Nagaland border along nangli patta nangthan-eji, nang Bangladesh pen kevang, nang mena arong amat jongsi permanent patta avelang pulo tangte, nangli labangso alam kaningje abang ington nangkok-i. Jongsi nangli patta ingthanji pulo tangte, nangli jongsi patta kangthan ingtungret, patta kangthan asai klemtung ingtungret pulo tangte neli hem adung vang-oi. Uttor Borbil along haladak nangthan asai nangklemdet thaprang. Lapen Kopili along vang-oi. Kopili along akeche aso, Bihar pen kevang akeche aso atum aphan nangli patta kangthan asai klem serak-oi. Sarthe Phangcho along le thiet. Chiri 21 Sarthe Phangcho along le thiet. Nangli pini arni ta pisi nang keche aso aphan eviction haihedetlo ante. Alangli ke patta dolo. Patta do-etlo. Kopi apotsi nangli eviction haihedetlo alangtum aphan? Court order dolo, dak Dongka Circle Office pen ta alangli alongle pu alangliphan hen-etlo. Alangliphan somjailo. Nang longlelo pu abang ta bang alo tokjir pen pi-etlo. Pi apotlo CEM Tuliram Ronghang alangli eviction haihedet ke?